pulala kathang kai tuna belai no hambai tino hor kesang ni jarawa tam hingke haina hai kai tuna lok na te suidan bagi jara man phika awo bini hamsak ma bini khairak ma ni ozara se abun bagi belai tong thobo tino jarawa kai tuna suidan ni jara man na bagi laki bono lobi thoni jara man na bagi ge phaidi ang sak mutang sarasat nai o ta khu rok khaki filsidi jora panai kha orsa blackino wan chujak tingo blackhe bisingo habui hango orsa ke rok khanai tumdi ang ta orsa bine te rok sajake omo comment te like te share khadi te ani channel rok phaya ko ke no amo subscribe khadi asuma habai bo paimano khna bo paimano jorale sini khaza kuru sini lamale ini bo paimano
Kaki pilsidi jora panaika Bo paimano kana bo paimano siko party se bole faina bugra ji chule tini bo paimano Jora dongsani kaito no yasagi mayake Jora dongsani kaito no yasagi mayake Kaki pilsidi jora panaika bukuro Kaki pilsidi jora panaika Osun sarosun nogai paimase salsa ya kamatala ocean sarosun nogai paimase salsa ya Hambai jutlono androk bai neti bahai zaka hambai Praise the Lord. Amen.